Halo guys, selamat datang di channel gue. Hari ini gue mau nge-review Legend Series Marvel Venom. Nih gue baru beli satu set guys. Jadi kalau kalian yang belum tahu nih teman-teman semua, kalau di dalam Legend Series ini ada yang namanya buff, build a figure. Jadi kalau lu pada beli satu set nih, lu bakal dapat yang ini. Jadi di sini itu total ada 6 set guys. Nih teman, di 6 set ini kita dapat Typhoid Mary. Gua nggak tahu ini karakter mana. Dan kedua, lu dapet Spider-Ham. Ini lucu juga nih ya. Ada babinya di sini. Nah ini karena figurnya kecil, lu dapat badannya Venom nih yang buff yang gede nih. Jadi ini memang strateginya Marvel Legends nih, supaya kita beli satu set sekaligus. Nah kalau lu beli satuan begini, ini nggak tahu buat apa ini. Buat di custom kali ya. Kalau ada yang bisa nge-custom. Nah yang ketiga ini Marvel's Poison. Nah kita dapat Marvel Scream. Ini cewek nih. Dan juga buffnya ini dapat lengan kanannya di sini. Nanti kita buka satu-satu ya guys ya. Di belakangnya. Nah kalau lu lihat di sini yang gue demen juga nih satu set ini semua ada gambar-gambarnya, keren juga nih. Nah ini salah satu favorit gue, Carnage. Nah terakhir nih Eddie Brock-nya nih kita dapat Venom Legend Series. Keren-keren. Yuk kita buka yuk. Oke guys. Typhoid Mary ini kita dapat satu figur dan satu pedangnya dia nih. Wah, detail sekali ya, lumayan ya. Jadi mainan Marvel Legends ini memang bisa dikatakan bukan mainan yang mahal, tapi nggak murah juga. Lain dengan statue-statue yang bisa harganya ratusan juta, puluhan juta, ini hanya dibanderol mungkin sekitar 400.000 nih. Jadi untuk yang kantongnya pas-pasan kayak gue nih, tapi mau koleksi, Marvel Legends mungkin salah satu pilihan kalian deh. Nah, di sini kita kalau lihat dari mukanya, gua nggak tahu sih ini mirip atau enggak ya, gua kagak tahu aslinya soalnya. Cuman di sini kita dapet jaketnya nih, bisa dibeginiin. Artikulasinya, iya bisa sampai sini nih guys. Ini juga kakinya bisa dilekukin. Nih jointnya double ball joint, jadi dia bisa lumayan menekuk sampai belakang. Kakinya juga nih guys. Nah dari sini nih lumayan nih ya sculptnya nih. Nah guys, ini dia Spider-Ham. Coba kita buka guys. Nah kita dapat kepalanya nih ya. Nah, ini dia yang ditunggu-tunggu nih. Nah, di Spider-Ham ini kita dapat satu figur. Spider-Ham ini lucu ya. Cuman gua nggak tahu nih adanya di mana nih, di komik mana. Nah, badannya bisa gerak seperti ini. Tangannya, sayangnya nggak bisa diturunin guys. Oh bisa nih. Oh, jarinya nggak ada. Alternatif tangan kita cuma dapat satu di sini, sama dengan yang tangan kirinya juga ya guys ya. Nah, kita terus bisa ubah mukanya menjadi Spider-Ham Venom. Coba kita coba. Sayangnya kita nggak dapat badannya nih guys, jadi aneh nih. Dan ini masuknya kok susah ya, nggak pas nih. Atau mungkin ini untuk di sini kali guys ya. Bego. Nah terus untuk buffnya kita dapat ini. Nah bisa disatuin nih. Selanjutnya kita buka Marvel Poisons.
Ini gue nggak tahu karakter dari mana, cuman gue pernah baca komiknya sih sedikit. Nah, coba kita buka. Memang di sini Marvel Legend ini jarang memberikan aksesoris guys ya. Ya sesuai harga lah guys. Jangan dibandingkan dengan Hot Toys yang harganya mahal. Nah dari figur ini bisa dilihat nih, kita nggak dapat aksesoris apa-apa, kita cuma dapat build of figurnya nih, tangan Venomnya, tangan kirinya. Nanti kita akan satuin. Berat juga nih lo guys. Ini bukan kopong ya. Ini berat nih. Nah di sini kita dapat Morpho Poison. Nothing special sih di sini guys. Cuman kita mesti lihat scalpnya aja mungkin ya. Ini rada longgar lagi nih tuh. Nah, gue demen ininya sih guys. Ada kayak simbiotnya keluar tuh. Ini kita bisa tekukin nih badannya. Jadi lu bisa pose-pose. Nanti kita lihat pose-posenya deh. Nah ini seharusnya bisa naik nih guys. Iya. Duh susah banget nih. Nothing special sih dengan figur ini. Kita taruh deh. Selanjutnya kita buka Marvel Scream. Ini cewek nih. Oke guys, ini figurnya nih. Kita dapat tangan kanan. Sama nih berat juga. Kalau kalian lihat nih, P-nya lumayan, cukup bagus. Kita lihat di sini. Ini rambutnya. Wah, susah banget nih guys bukanya. Sini kita lihat. Wah, gue demen nih di sini detail-detailnya ya. Walaupun harganya nggak gitu mahal nih, di bawah 1 juta pastinya. Cuman dia buatnya lumayan nih. Hasbro. Nah, ini ada painting-paintingnya. Nah, cuman satu yang gue nggak suka tentang Hasbro tuh ini kakinya nih, guys. Dia kalau memutar begini, paintingnya jadi nggak pas nih. Cuma memang untuk pose memang lebih fleksibel jadinya sih guys. Lihat tangannya nih guys. Dia ada cakar-cakar gitu ya. Nah ini rambutnya merah kuning. Nah ini yang gua suka di sini scalp mukanya nih guys. Lumayan detail ya. Jadi paintingnya itu rapi. Nggak ada cacatnya. Tumben nih, biasanya Hasbro suka ada cacat beginiannya nih. Kita lihat yang lainnya deh. Untuk figur ini paintingnya lumayan bersih sih guys, kecuali rambutnya nih kalau bisa dilihat di sini. Dia ada sedikit merah dan kuningnya itu berantakan sedikit nih guys. Oke. Jadi kita dapat satu figur, satu tangan. Nanti kita coba build lagi. Nah, ini salah satu karakter favorit gua nih. Kita buka ya guys. Wah, di antara semua ini Carnage dia cukup banyak dapat aksesorisnya guys. Kalau dilihat nih ya guys, dia dapat alternate face-nya, mukanya bisa diganti dengan ini. Dan ini dapat Venom, monster Venom mukanya nih. Kita lihat di sini. Wah. Keren ya guys. Paintingnya lumayan bersih nih. Oke guys, nih kita dapat satu figur, satu alternate face, dua tangan. Nih, jadi bisa diganti-ganti nih. Nah, kalau kita lihat di sini nih figurnya mantap guys ya. Gue demen banget nih sama nih karakter guys. Kita lihat dulu mukanya nih guys, mirip nggak nih? Setahu gue ini mirip dengan komiknya guys. Nah,
Jadi dikarenakan Carnage ini adalah anaknya dari Venom dan dilahirkan di bumi, bukan di planetnya dia, makanya dia jadi warnanya merah nih. Itu menurut komik sih. Ada Psycho juga jadinya. Jadi kita lihat catnya di sini. Main rapi ya guys. Walaupun ya ada dikit-dikit lah yang berecekan. Coba kita ganti mukanya guys. Wis, loncat guys. Memang rada susah masuknya nih guys. Wis, keren banget guys ya. Bisa dipose seperti ini. Kalau artikulasi standar ya Hasbro itu, badan bisa gerak, tangan bisa gerak, ini bisa gerak, ini juga bisa naik turun. Ya, ini sangat cocok sekali guys. Kalau untuk para kolektor yang nggak bisa spend uang puluhan juta untuk mainan hobinya seperti ini dan tidak mau mengeluarkan uang puluhan juta, bisa nih kalian koleksi Marvel Legends ini. Harganya cukup terjangkau lah ya untuk hobi. Satu set ini beli 1,75 juta. 1.750.000 ya guys ya. Mendingan beli satu set sih guys, gue bilang. Kalau beli eceran itu mungkin jatuhnya akan lebih mahal guys. Cari aja di Tokped, banyak yang jual kok guys. Nah, kita lihat sekarang finalenya nih guys. Venom. Kalau gue lihat di YouTube nih, banyak yang bilang mengecewakan si mainan ini, si Venom ini. Banyak yang bilang guys, Venom ini skap kepala Eddie Brocknya itu kegedean. Kita lihat deh, kita buktikan sekarang. Nah, di sini kita nggak kayak Carnage ya guys. Kita cuma dapat satu figur, kita nggak dapat tangannya lagi. Dan satu alternate kepala nih, yang bisa diganti-ganti sama kepala Eddie Brock. Dan kaki kiri. Oke guys, kita lihat di sini. Bagaimana menurut kalian? Kegedean sih kepalanya emang guys. Cuma nggak tahu ya, ini opini gue aja ya guys. Kepalanya kegedean, tidak terlalu cocok dengan badannya nih. Cuman coba kita lihat dari jauh. Iya, memang kegedean guys. Kita lihat paintingnya guys. Cukup rapi ya. Nah, kita juga dapat ini nih, simbiotnya nih. Ini bisa dicabut ya guys. Tuh. Ini bisa dipasang. Kepalanya kita coba ganti. Nah, keren banget guys ya. Ini sayangnya lidahnya nggak keluar-keluar nih kayak di film guys. Dan mulutnya nggak bisa buka tutup. Nah, ini catnya ada yang cacat nih dikit nih guys. Tapi ya sudahlah. Kanan kiri. Nggak tahu sengaja, nggak tahu cacat nih guys. Kakinya standar, seputar, putar, naik sampai sini, seperti ini, ya standar lah guys, untuk di pose-pose ya guys. Cuman di mainan Hasbro ini hati-hati ya guys, karena dia jointsnya itu kadang-kadang suka ada yang stuck, dan kalau kalian paksa itu patah. Dan satu lagi nih yang gue perhatiin di sini, kalau nggak tahu nih kalian bisa lihat nggak?
bahannya itu beda dengan tangannya dan badannya nih guys. Jadi warnanya rada jomplang nih. Satu ini warna matte, yang ini rada metalik black gitu guys. Jadi nggak nyatu nih. Kepalanya sama badan masih nyatu guys. Cuman ini tangan dengan badan. Kemudian dari sisi sini nih kalau kalian lihat di sini masih matte, kemudian di sini sudah metalik nih. Warnanya rada mengkilat. Sampai sini dan kemudian kakinya balik lagi ke matte nih guys. Ini rada aneh juga nih guys. Kenapa mereka nggak cat sekalian ya? Mungkin ada beberapa part yang di reuse dari produk lain kali. Maksudnya karakter lain nih. Cuman overall oke lah. Ini setahu gua satuannya kalau lu beli sekitar harga 500.000 guys. Ya, jadi itu semua. Coba kita build sekarang. Ininya guys, build a figure-nya, kita lihat bagaimana jadinya guys. Oke guys, nih jadinya seperti ini guys. Ini figur yang cukup besar loh. Nih, coba kita sandingkan. Kalau kita bandingkan dengan figur yang normal, ini lumayan tinggi guys. Jadi kalau kita lihat di sini, lihat mukanya, giginya guys. Sculptnya oke nih, bagus guys. Ini nggak ada komplain lah gue. Dan ini figurnya berat sekali guys. Ini plastik, cuman yang ini tuh kayaknya terbuat dari apa ya? Plastik full, nggak kopong guys ya. Catnya juga oke. Nah, ini guys, gue baru nyadar Venom ini bukan yang Venom di film nih guys, bukan di movie. Karena dia masih ada logo Spider-nya di sini. Kalau lu perhatiin di movie itu sudah tidak ada logo Spider-nya lagi. Karena Spider-Man sudah diambil alih dari Sony. Nah, ininya pun masih ada sedikit seperti laba-laba guys ya. Nah, ini di film pun nggak ada, setahu saya ini, setahu gua di komik nih. Artikulasinya lumayan oke sih guys. Jadi kalau mau pose